Марий Эл гыч Александровмыт еш Юл кундемын эн сай ешыже 2014 фестивальыште «Калык йӱлалан ӱшанле кодмаш» номинацийыште сеҥышыш лектын. Тыгай фестиваль-конкурс Киров олаште эртен да Юл кундемысе чыла регион гыч шуко шочшан эн сай еш-влакым чумырен. Александровмыт уло марий калыкым иктешлыше еш манаш келшен толеш. Нунын ешыштышт марий шӱлыш озалана. Эдуард ден Лена ныл йочам ончен куштат. Кум ӱдырым да ик эргым. Коктынат марий самырык театрыште пашам ыштат. Эдуард ынде 7 ий театрым вуйлата. Лена тулым волгалтарыше художник. Садланак, очыни, ешышт моткочак творческий. Еш дене пырля шуко мероприятийыш лектын коштыт. А Юл кундемын эн сай ешыже 2014 фестивальыш нуно икымше гана миеныт. Фестивальыш логалаш, конечно, тыште икмыняр лончо, наверное, лончылалтын. Мемнан тачысе кече пашам гына огыл ойыреныт. И тыште конкурсшат, фестиваль конкурсшат маналтын «Успешная семья Приволжья». Но сандене тыште ончалтын, конечно, кузерак ме пашам ыштена, могай кӱкшытышкӧ шуынна, могай гынат награда-влакым мемнан республика кӱкшытыштӧ, Россий кӱкшытыштӧ кучыктымаштен тидын дене колталтын, тиде конкурсышко лекмаш. И кузеракын еш, шотышто еш кугутым онченыт, тушто эн тӱҥалтыштак тыгай критерий или шуко шочшан еш-влак дене колталтын. Сандене йоча-влакын сай тунеммашышт, тӱрлӧ конкурсышто лиймышт, сеҥышыш лекмашышт, тиде чыла лончылалтын, ончалтын. И вот тыгай иктешлымашке ик ияш гына огыл, наверное, тиде надыр. Сандене тидын шотышто, тӱҥ шотышто Министерство соцзащиты вуйын шоген тиде мероприятийлан, но и лектыныт моло министерствышке, мемнан Министерство культуры гычын, вот мемнан еш темдалалтын. Йочаштат шкешт гаяк кушкыт. Нуно марий калыкын йӱлажым, тӱвыражым пагалат, спорт денат кылым кучат. Эн кугу ӱдырышт школышто чыла мероприятийыштат участвоватлаш тырша. Эльза моткочак чулым, мурен кушташ йӧратыше ӱдыр. Изи памаш, Марий памаш ансамбльлашке коштын. Йошкар-Оласе ик техникумышто ургызо-закройщиклан тунем лектын. Шкаланже да изи шӱжарже-влаклан тувырым урга. Эльза моткочак тыршен тунемеш. Яра жапыштыже эре уым пален налнеже. Тудо изинекак шкеж нерген палдарен. Радиошто «Онар тукым» программын вӱдышыжӧ лийын. Тунемме деч моло мый эше англичан йылме студийышке коштам, шке шинчымашемым изиш шуараш манын. Да тыгак мый тиде ийын ик ий курсым эртенам, тиде курсы кройки и шитья маналтын. Вот, мый тушто икмыняр вургемым шкаланемак, да шӱжарем-влаклан ургенам, да тыгак марий костюмым ургенам. Икымше класс гычын Марий Эл радиошто вӱденам куд але вич ий наре, вара кайышым. Эрнест кудымшо классыште тунемеш. Изиж годымак йоча проектыш кумылын ушнен, мурым мурен. Тудо ӱстембал теннис дене моткочак модаш йӧрата. Точный наука-влакым шымлаш кумылан. Яра жапыштыже тӱрлӧ теме дене кылдалтше книга-влакым лудеш. Мыйын хобби математика да историй. Математика ден кенгурушто школышто икымше верым налынам, олаште нылымше верым, кит, кокымшо верым Российыште. Эше нунын кок пеледыш гай йыгыр икшывышт уло: Элеонора ден Эсмеральда. Изи улыт гынат, жапыштым яра огыт эртаре, гимнастикыш коштыт. Молан йочада-влаклан «э» гыч тӱҥалше лӱмым пуэнда? Манын йодмылан Эдуард тыгерак вашештыш: «Мыйын лӱмемат «э» буква гыч тӱҥалеш. Тыгак «э» гыч тӱҥалше лӱман айдеме илышыште шуко ыштен налеш да кугу кӱкшытыш шуэш». Яра жапыште нуно еш дене пӱртӱсыш лекташ йӧратат. Лена йоча-влакшым умылышо ава, тудо ургаш, пидаш йӧрата. Фестивальыш каяш тувырым тудо шкеак урген. Вот тыште вот шонымаш лектын, если национальный ыштена, значит тувыр кӱлеш. А тувыр, мыйын как хотя шке тувырым ыштылам, но тувырем лийын огыл шкемын. Сандене тувырым ышташ шонен пыштенна. Тувырым чыла ыштен, шке ыштен онал, вот тувырым ышташ мыланна пеш кугу полышым пуэн Эрнестын крестнаваже, тудо вот ургызо улеш. Вот тудо пеш кугу полышым ыштен, примеркым ыштен и ургаш полшен. Вот тиде шотышто вот тудо пеш кугу полышым ыштен мыланна. Тыгай фестиваль-конкурс Киров олаште эртен. Чылаже тушто 34 еш шке вийжым терген. Нуно мастарлыкышт, келшен илымышт дене палдареныт, еш йӱлам да марий койыш-шоктышым ончыктеныт. Конкурсышто чылаже 11 номинаций лийын. Мутлан, чыла вере сай, но мӧҥгыштӧ сайрак. Ешем мыйын поянлыкем, эн самырык еш да тулеч молат. Тыгак «Поро чон» номинаций лийын. Тыште йоча пӧрт гыч икшывым ашнаш налше еш икымше верым налын. Фестивальыште эн кугу еш лу йочан, а эн шагалже кум йочан лийын. Марий Эл гыч Александровмыт шке ешышт нерген палдареныт, видеороликым ыштеныт, марий такмак-влакым йоҥгалтареныт. Тыге нуно «Калык йӱлалан ӱшанле кодмаш» номинацийыште сеҥышыш лектыныт да марий калыкын чапшым нӧлтеныт. Тиде видеороликым ыштыме дене ме тиде презентацийым лудынна. Вот Эльза ден Эрнест тушто тидым ончыктеныт, кино каен, видеоролик. Нуно кажныже нерген лудыныт, ойленыт. И тидын деч вара мемнан ыле тыгай творческий номер, мурымаш, изи гына куштымаш. Александровмыт ешым тыгай кӱкшытан фестивальыш лукмо дене мир организатор-влак йоҥылыш лийын огытыл. Молан манаш гын, Александров фамилиян-влаклан тыште эре пиал шыргыжеш. Тений нуно «Калык йӱлалан ӱшанле кодмаш» номинацийыште сеҥышыш лектыныт гын, а ӱмаште Морко район гыч вес Александровмыт «Родительская слава» номинацийыште ойыртемалтыныт. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Слушайте во всех приемниках города. Блиц FM.